Wezan. Ici c'est Delali. Bienvenue aux séries Apprendre le Mina. L'alphabet version courte 3. Maintenant, apprenons l'alphabet avec quelques mots minants. A, abati. B, Bedi. D, duku. D, detifu. E, elan. E, doter. F, fosu. G, gati. H, hevi. I, ati. J. Jouwe. K. Kakla. L. Lilipo. M. Molou. N. Nousou. N. Ngoti. o eto ɔ ekɔ p panni radio. s sika t tɔka. u, cuco, u, ju, v, venavi, w, wetrivi, y, yebce, z, azin Avez-vous des problèmes avec le son d’un Si oui, cliquez dans la description pour en faire la pratique. Merci de visionner ma chaîne. Restez à l’écoute et à bientôt. Si vous aimez mon travail, abonnez-vous, aimez et partagez ma vidéo. Au revoir, bye bye.